Излацәажәоз азҵаара ашҟа ииасаанӡа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит машәырла иҭахаз аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Ахада иҳәеит аиааира амҩаԥгара иазку апрограмма шеиқәыршәоу. Я думаю, что нам надо всё-таки завершить тот процесс, который мы начали уже давно, по части, касающейся тех мероприятий, которые должны быть утверждены уже как государственный план мероприятий по празднованию 25-летия Дня Победы и Независимости. Аныҳәа азгәаҭара иалагоит цәыббра 30-нӡа. Как мы и говорили, как и предполагалось, 25 сентября в 12 часов дня мы будем проводить съезд победителей. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аиааира згаз реизара ду ашҟа ааԥхьара шрыҭаху инагоу ауаа, аныҳәа ду аҳаҭыр азы иаԥсоу ишранашьахо аиааира ҳәа хьӡыс измоу амедаль. Ари аидеиа аԥшьигахьан Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит амедаль Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутатцәа зегьы иранашьазарц. Аиааира згаз реизара ду амҩаԥгашьа ианалацәажәоз, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, амедаль зегь раԥхьа иргыланы, аиааира агара зџьабаа аду иҭахази здунеи зыԥсаххьоуи ишранашьатәу. Иахьа ҳхәыцуан убри шаҳҵаша, абри иҭахақәаз указкалга рыӡбахә ҳәаны асписок шәаԥхьар, ушәабаӡәырҩ убри ҳаиахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагон, Владислав аԥхьа днаргылан. Ахада иазгәеиҭеит аиааиразы амедалқәа шеихшахо аминистррақәеи аусбарҭақәеи рышҟа иаԥсоу рыҭаразы. Акомиссиа аилатәараҿ иҳәан, цәыббра 26 рзы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы 14 сааҭ рзы ишаартхо афотоцәыргақәҵа. Уи аҽны афилармониаҿ убасгьы имҩаԥгахоит аконцерт. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит. 20 сааҭ рзы амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаахоит аконцерт. Цәыббра 28 аҽны арратә парад аҽазыҟаҵара хада мҩаԥганы атәылахьчара аминистрраҿы еиҿкаахоит агәырӷьаратә ныҳәатә еиԥылара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа Очамчыра ақалақь аҿы иаадыртуеит цәыббра 30 рҽны. Аиааира ду амш аҽны цәыббра 30 рзы ашьыжь асааҭ 10 рзы ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны, анаҩс иҭахаз аибашьцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Асааҭ 11 рзы иалагоит арратә парад. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит аныҳәа аҽны ашәарҭадара алыршара азҵаара аӡбара. Я просил бы с начала проведения всех этих мероприятий, начиная от возложения венков у мемориала Владислава Григорьевича, у мемориала Славы, а последующие мероприятия уже на площади, вся организация работ, связанных с обеспечением вопросов безопасности, это МВД, это служба государственной безопасности, это государственная служба охраны и другие подразделения, которые будут вовлечены в эти процессы, Леонид Дзапшба будет заниматься координированием всех этих работ. Аиааира ду амш аҽны Аԥсныҟа иаауеит асасцәа рацәаҩны, дара рхыԥхьаӡараҿы аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩцәа, хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.